Kumpi Masate a lian 19. Horeb ah Elijah tai. Ahab in Jezebel kiangah Elijah hih khempeuh le namsau tawh kamsangte khempeuh a thah khitna thu a gen hi. Tua ciangin Jezebel in Elijah kiangah kamtai khat sawlin, "Zing ciang tu bang hunin amaute na thah bangin nangmah kong thah kei tak leh pasiante in kei hong dawm kei ta hen," cisak hi. Tua ciangin amah lau a, kithawi-in a suahtak nadingin paikhia a, Judahte khua Beersheba tungin tua lai-ah a nasempa nusia hi. Ahi hangin amah mah gamlakah ni khat lam pai lai-in poding kung nuai khatah a tu hi. Tua ciangin amah in a sihna ding thu ngenin, "Pha zo hi, tu-in Topa aw, ka nuntakna hong la ta in, bang hang hiam cihleh ka pate sangin kei ka hoih zaw kei hi," a ci hi. Tua ciangin poding kung khat nuai-ah amah lumsukin a ihmu hi. Tua laitakin vantungmi khat in amah lawngin ama kiangah, "Tho inla an ne in," a ci hi. Amah khuadak a, ama lutang gei suangsa tungah a ki-em moh khat le tuihai khat na om hi. Amah in tuate ne-in dawnin lumkik hi. Tua ciangin Topa vantungmi a nihveina hong paikikin amah lawng a, "Tho inla an ne in, tua hi kei leh nang a dingin khualzinna haksa lua ding hi," a ci hi. Tua ciangin amah tho a, an ne-in tui dawn a, tua an thahatna tawh Pasian mual Horeb ciang dong sun 40 le zan 40 sung a pai hi. Tua ciangin leihawm khatah amah tungin tua lai-ah giak hi. Topa in Elijah hopih a, "Elijah, hih lai-ah bang hih na hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Vanglian Pasian, Topa a dingin ka huaiham mahmah hi. Bang hang hiam cihleh Israel mite in na thuciamna nusia-in na biakna taute lawnkhia uh a, namsau tawh na kamsangte that hi. Kei, kei bek ka om lai hi. Amaute in kei nangawn thah dingin hong zong lai uh hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Paikhia inla mualtung Topa mai-ah dingin," a ci hi. Tua ciangin Topa in hong nawk a, a lian a khauh huihpi in mualte semkhamin Topa mai-ah suangtumte sukham a, ahi hangin huihpi sungah Topa om lo hi. Huihpi nun a daih khit ciangin zinling a, ahi hangin zinling sungah Topa om lo hi. Zinlin khit ciangin meikuang om a, ahi hangin meikuang sungah zong Topa om lo hi. Meikuang khit ciangin aw nemneu khat a ging hi. Elijah in a zak ciangin a puan tawh a mai tuamin paikhia a, leihawm lutna ah ding hi. Ama kiangah aw khat hong ging a, "Elijah, hih lai-ah bang hih na hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Vanglian Pasian, Topa a dingin ka huaiham mahmah hi. Bang hang hiam cihleh Israel mite in na thuciamna nusia-in na biakna taute lawnkhia uh a, namsau tawh na kamsangte that uh hi. Kei, kei bek ka om lai hi. Amaute in kei nangawn thah dingin hong zong lai uh hi," a ci hi. Tua ciangin Topa in ama kiangah, "Pai in, Damascus gamlak na lampi ah ciahkik in. Na tun ciangin Syria gam kumpi dingin Hazael sathau na nilh ding hi. Tua ciangin Israel kumpi dingin Nimshi tapa Jehu sathau na nilh ding hi. Tua ciangin nangma munah kamsang dingin Abel Meholah khuami Shafat tapa Elisha sathau na nilh ding hi. Jehu in Hazael namsau panin a suakta peuhpeuh that ding hi. Elisha in Jehu namsau panin a suakta peuhpeuh that ding hi. Ahi zongin Baal mai-ah a kun nai lo, amah a nam nai lo mihing 7000 Israel sungah ka sit ding hi," a ci hi. Elisha a kisapna. Tua ahi ciangin tua lai panin amah paikhia a, ama neihsa a bawngtal kap 12 tawh lo a kho Shafat tapa Elisha mu a, amah a 12na tawh a kho ahi hi. Elijah in ama gei nawkin ama tungah a puan lawn hi. Tua ciangin amah in a bawngtalte nusia-in Elijah nungah tai a, "Ka nu le ka pa kam vaikhakin hong namsak phot in, tua ciangin nang kong zui ding hi," a ci hi. Amah in Elisha kiangah, "Paikik in, nang hong khaktan ka hi hiam?" a ci hi. Tua ciangin amah a zuihna panin ciahkik a, a bawngtal kolte la-in, a bawngtalte go a, a sate bawngtal kolte tawh huanin mite tungah pia a, amaute in a ne uh hi. Tua ciangin amah kithawi-in Elijah nungzui a, ama na a sem hi.